Tazmert. D acu i d tazmert? D akken ad tḥettmeḍ ṛṛay-ik neɣ lebɣi-k ɣef lɣir-ik? D lǧehd n tfekka? D tiḥerci? D asnulfu? D ssɛaya? D tazrirt? Nettnadi aṭas ɣef umkan n uselṭen di leḥkem, neɣ di lecɣal-nneɣ, di tesdawit neɣ deg uɣerbaz. Nekkat i wakken ad nessiɣzef tudert-nneɣ u ad nɛic akken iwata. Nxeddem iḍ d wass i wakken ad d-nerbeḥ aṭas n yisurdiyen. Meɛna sani nezmer ad nessewṣel ad netḥekkem di tudert-nneɣ? Isenfaren-nneɣ akk ifazen zemren ad grurjen di dqiqa. Lettkal-nneɣ ɣef wayen akk i d-yesnulfa umdan yezmer ad yexṣer. Nɛetteb i wakken ad nekseb leḥwayeǧ i izemren ad ɣ-ruḥent di teswiɛt kan akka. Yerna ay akken nebɣu nthella di ṣṣeḥḥa-nneɣ, tafekka-nneɣ tettimɣur yerna tettiḍɛif. Lameɛna mazal yella usirem. Ula di ḍɛafat-nneɣ yella lexbar yessefraḥen imdanen merra. Tella yiwet n tezmert n lebda i d-yekkan sennig lefhama n umdan. Tezmer ad d-tessiḥnin ul iqesḥen, ad tesseḥlu leǧruḥ lqayen, ad d-tawi lehna d lferḥ ula di teswiɛin iweɛren. Yerna ad d-tmudd leslak i kra n win ara yamnen. Tazmert-agi d Linǧil n Yasuɛ Lmasiḥ. D tagi kan i d tazmert i yettdumun.